tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tèyø tiq taq Gvray mòngkà, wedvng í shvrabín koqkv́m pèò mòngkà, wedvng í mvkún zàywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tèyø tiq taq svra David í dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà dèní nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 31 ciq kèní 36 ciq vdùng taq kèní íe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dèní rø vdu we Gvray mòngkà tiqciq taq tūng vdùng yv́ngø lvmik gvmla dvta nò nø lutshì bǿì mèpvng noqngø̀m tø̀ngnø yv́ngø dvsha ngò we dvzv́r pèla nø tiqkvt vrá tvp vhǿm bǿà nø Sanhedrin wa tǿò mvdò 71 gǿ vbá we dvrá vjì róng kaq tiqkvt tvlē nø zv́ng bǿà. Dvzv́r pèlaí nø vgá mò we Vkàngpè Yesu Kristuò bø̀ng taqkèní dvbùshv̀ng mòngkà svng zv̀n dvtut dvsha ngò we nvng Vkàngpè Yesu shì bǿì lòng svng Yuda shaqré shøshú vgō rìí mvrà shvriò tvrà mvdø̀ng mvrà zíò lòng rvt íe. Vkàngpè Yesu nvng dvzv́rrì gø Yuda vsvngrì íe. Vkàngpè Yesu Kristu shvt vhǿ mò rvtø̀ taq svre we dvzv́r pèla nø shànshér pvlàcè Jon nònggùn taqkèní kùngà dv̀nzø̀ng lú ngì nø svre lùng vmv́ngá mì. Vzaqshì nøtní døngman dvrá svng nònggùn kùngà dv̀nzø̀ng taqsórí dvsha ngòe. Yohaní shø̀ nò we taq dønglùng svng namaqí vshá lóngnøng nø dønglùngí namaq svng shèlutnvtnønge. Yohan 8 tut 32 ciq we dønglùng rvt dvzv́rrì shvnip shvnar we vtuq vrè we vhǿ mò rì pàti mvlá nò nø nøngmaq nø vsvng kà mvdv̀mø Gvray kà té tá ràe. Dvzv́r 5 tut 29 ciq Gvray svng kaq wa kv́m nø shvkse wáshìlv́m íe wa vtoshì lùng íe. Shànshér pè Tomas buí nø koqkv́m du gv̀mzùrì nø dvzømshú dvzv́r shvlá tiq gǿ íe. Inìgø Gvray svng nø nv̀mlat tiq íe wa shø̀ nò rvt Henry koqkv́m kaq vtuq vrè kà shø̀n rvt shvt vhǿm yà ngà. Ang dvpvt Gvray svng taqkèní dvgá dø rvcv̄ngshìlv́m màvl padø lvpat mvshǿr yv̀nggùng taqø shànshér vsvng rì gø mvme yv́ng lúnshìe. Dènila lvpat taq gø kv́m vsvng rvcv́ngcèrì nvng dønglùng dvpvt shvkse wáshì dvgøqshì shvràrì yv́ngø vtuq vrè dvki lùng svng vhǿ mòe. Angmaqò nøt mvcø̀n nø jø̀ngjǿng ni shvngshvng wacè íe. Dvzv́r Piter nvng dvzv́rrì nø Gvray svng kaq svng wa kv́m nø vlǿmshì rì íe. Nøngmaq gø dvzv́rrì shànshér vsvng rì padø Gvray svng kaq svng wa nv̀mlat tiq taq gv̀l nø døngman lùng dvpvt kv́mnøtní vsvng mvme vjú lúnlv́m rvt tiq lvpat svng døngman dø rvcv̄ngshì nø cúnshì lúnlv́m rvt Gvray svng í go lùng svng vtoshì lún bǿshà. Wervt vpǿì we pèmè nvmchvng maq Vkàngpè døngman lùng taq kv́mnøtní shèl dø cúnshì nø shagóng pvlàcè nònggùng kùngà lushì nø shvkse wáshì laq lú ni. Gvray dvgùng shvring shvtaq laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi myuqe. Rø vdu we mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 31 ciq kèní 36 ciq mvdv̀m kèní di daqì pè ang nø shvngbe mvdv̀mø rìnge. Rvgaq kèní í pè ang nø rvgaqò pv̀n í nø rvgaq dang wa shø̀ nòe. Muqlàng kèní di daqì pè ang mv̀ng nø vsvng shvngbe mvdv̀mø rìnge. Angí vyv́ngshaq vtáshaq rì shø̀ nò nìgø angí shø̀ nò kà svng kagǿí gø màtoò. Iwe angí shø̀ nò kà svng vtoò gǿí nø Gvray nø dønge wa lòng svng shálv́m zv́ngkwe gapmò we íe. Gvrayí dvzv́r daqà pè svng nø shànshér pvlàcè dv̀n vlim dø vzíshaq í rvt Angí nø gvray kàrì shø̀ nòe. Angpèí nø angcè pè svng shù ngò rvtnø vl dv́ngte nø ang wur taq vzíshaq íe. Angcè pè svng kv́m gǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúne. Angcè pè svng mvkv́m gǿí mv̀ng nø gø̀nshaq yv́ng mvlú nò. Gvray shv̀mná høpnøt nø ang mvdv̀mø vhvp dv̀ng wae a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng vtoshì leq lunnøng shvngbe svng oqà. Nø shvrabíng koqkv́m pèò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Kristu nø wurgvng tvrà svng di we rvtø̀, nøngmaq nø ang mèpvng cv̄n dvzaqshìlv́m wáshàì wa we shvrabíng koqkv́m pèò mòngkà. Shúngshà we vpè mènvm chv̀ng ma, Kristu nø wurgvng tvrà svng di we rvtø̀ nøngmaq nø ang mèpvng cv̄n dvzaqshìlv́m wáshàì. Kristu ang nvng tiqdø di we rvtø̀ taq vsvng dvcìrì shvngbe dvpvt dvshà mvhoqlv́m svng rí yv̀ngà nø vsvng dvcìrì shvngbe dvpvt dvsházā shungnøt gø̀mpaq ku angò gø̀nshaq svng zishì yv̀ngì lòng svng màná dvyø̀ tiqlùng ku dvdvmshì ràì we íe wa nø shvrabín koqkvm pèí shø̀ne. Mvjv̀n shìwvtrì dvhø̀ taq mvhøtlv́m rìí vtøp kéì we ínìgø Kristu ang yv́ng svng vlǿmshàí. Kristu angò dvsházā shungnøt rì taqkèní shvkse wáshìlv́m dvzaqshàí. Ngv̀nshà rì taqkèní lvnvt rìí èwvp kéì we ínìgø Kristu nø we vsvng rì nvng nøngmaq shvngbe svng shungnøt kèní èkop ègvlì we íe. Dølùngí mònggv̀n svng køp lúngì we ínìgø Gvray angí nø gálùng svng èzí ráshà we íe. Kristu ang svng shìlv́m dv̀n zunshì bǿì we høshaq ang taqkèní nø dvciq lvpat gø̀nshaq lòng mv̀ng èzí ráshà we íe wa nø shvrabín koqkvm pèí shø̀ne. Mòngzø̀ng lòngò koqkv́m í we Kristu ang shvrúngnøt nø nøngmaq kaq svng Gvray nvng nøngmaq dvhø̀ taq ínìgø tiqdv́r vsvng rì nvng ínìgø vgv́m rà we vtøplv́m tvrà rì svng dèshv̀l ráì we íe. Epesu lèga 2 to 14 ciq yv́ng Kristu nø mvrøt we nøt mvcø̀n vréshì we ngv̀nshà nøt rì svng shvzøma we Gvray í we svng shvkse dvtan ráà we gø íe. Wedø mòngzø̀ng lòngò koqkv́m í we Kristu Gvray svng wurgvng mvdv̀m shvt bǿà we høshaq ang gø̀nshaq zíshì bǿì we Kristu nøngmaqò Gvray svng mònggv̀n mòngzø̀nglv́m tvrà taq ang taqø wá mvdøng vlǿmshì rà í we svng cíngsha ráì we íe. Wurgvng mvdv̀mø ang gø̀nshaq vlelv́m rvtø̀ taq shaqmèí vla ráì kàciq lòng nø nøngmaq bashà rì dvhø̀ taq yvklv́m shìwvt rì zá vtøp rà rì mvhøplv́m tvrà rì shvngbe svng vtv́nna we tvrà gø íe. Gvray nø shúngnøt íe. Dvsházā shúngnøt shvzvtashú í nø nøngmaq dvhø̀ taq tiq gǿ nvng tiq gǿ gø tasv̀ng shúngnøt rì vzíké rà we svng shvkse dvtv̄nā we gø íe wa nø shvrabín koqkv́m pèí shø̀ne. Kristu Gvray nvng nøngmaq dvhø̀ taq èshøt jejúrì svng dvtit dvleashú í we angmè Mari gø wezv̀ngø vl we í nø bashàrì dvpvt dvsházā shúngnøt kèní dvcì lvpat gø̀nshaq tvrà taq nøngmaq dvpvt dvbvngshú tiq gø wáshì we í nø nøngmaq nø shìlùng svng kadø gø svrelv́m màvl. Mònggv̀nò kadø í we mvhøplv́m mvrù møtlung we ínìgø wetvrà nø tiqlv̀ngcè dvpvt wa í lung nø mòngzø̀ng lùng tvrà svng tuq lúngì we svng kadvgvp gø dùngnøt mvcø̀n taq vshøp sháì taqsórí nøngmaq dvhø̀ taq dvsházā shúngnøt rì shvzvt nìnø tuqbù dvbvng kelv́m dvzaqshàí wa nø shvrabín koqkv́m pèí shø̀n we mòngkà íe. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywari taqkèní nònggùn lushìlv́m waí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Shvngkung ngà vrá mì dèní zìlvng lvpat rvgaq byo tvrá rì chvgurì kàngpè ang bv̀nlì taq dvzømshì vpv̀nlv́m rvtø̀ rì kàngpè ang dvpvt shvrúngshàì. Nà zìlvng lvpat nø tiqni dø wa mø̀í tvng màshvla tiqnvng lev́m rvtø̀ svng dèdamò nøt dvshvtshì rá mèpvng nø màmø̀ rá dèní vnvp nvmpù kàngpè angò mvrdv̀ng pvnvm vnvp we nvmpù cè mvjú vm rvtø̀ laqí. bv̀nlì wa mvlúnshì angní rì. Chv̀n vnvn ngv̀m wa yadøng nø tuq daqe, nà zìlv́ng rvpvt nø tiqni dø wa mø̀í. Tv́ng màshvla tiq nv̀mlè v́m rvtø̀ svng, dèdà mò nø dèshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá, bèní vnvp nv̀mpø̀. Kàngpè angò mvrdv̀ng pvnvm vnvp we, nv̀mpùcè mvjú v́m rvtø̀ laq íshà. Rvtø̀ rì nø v̄le, ang bv̀nlì wàlv́m nø, yadø dèdà mò dv̀ng mènà dv̀nke, kagø gø bv̀nlì wa mvlúnshì angní rì. Chv̀n vnvn ngv̀m wa yadøng nø tuq daqe, nà zìlv́ng rvpvt nø tiqni dø wa mø̀í. Tv́ng màshvla tiq nv̀mlè v́m rvtø̀ svng, dèdà mò nø dèshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá, bèní vnvp nv̀mpø̀. Kàngpè angò mvrdv̀ng pvnvm vnvp we, nv̀mpùcè mvjú v́m rvtø̀ laq íshà. Nà zìlv́ng rvpvt nø tiqni dø wa mø̀í. Tv́ng màshvla tiq nv̀mlè v́m rvtø̀ svng, dèdà mò nø dèshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá, dèní vnvp nv̀mpø̀. Kàngpè angò mvrdv̀ng pvnvm vnvp we, nv̀mpùcè mvjú v́m rvtø̀ laq íshà. Nv̀mpùcè mvjú v́m rvtø̀ laq íshà. Nv̀mpùcè mvjú v́m rvtø̀ laq íshà. Mvjor dvgvp dvbvngshú, kadvgvp gø dvbvngpè, rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcønshì lú dv́ngbe. Tiqbv̀nlv́m màvl shvtshùcè a lú nìe, lúnshì zìdvng svng oqà. Rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcønshì lú dv́ngbe. Shvngkeni nv̀mlè rá nìgø kàngpè rvt nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀mnìgø nø shø̀mrà kàngpè jejú nø lú pv̀nge. shèlò.